Nonye. Aye baba naki bono? Mbuya. Eh, nki okore konya? Amatoke nare seito nkange ekia igoro ndarora buna kere. Eke. Ekiya, chibesa erenga? 20 chioka epabu. 20, 20, tokorera ebiwapi korwa seito mpaka mogo mosoti ntachi. Inche ngokoa bono. Matabwate abwo. Bono ebagi eye yane iga, tari aye korwa moino ase narure, bono rende nachire gocha. Sawa sawa. Aye mong'are, naki ore iga? Enchara, kwani torari kende eye nsaa kumi. Nagenda, bang'a esani yamo yoka yogooncha, bang'a endagera. Barabwo aba, hoteli? Mama oruga obokima, naria esani eyemo tang'eti ya kabere. Lakini no nore gesenda nomaete koragera. Eh? Ninki kwani ekebe? Bono nagokoboria naki, more abasani sana na ombogo, kwamondoreire? Ombogo, nkai are gaki namorigiri, namorigiri, korwa esukuma yane nanya korora ombogo buna are iga. Inki kwani? Eh? Aye mong'are, inki ekebe? Ombogo kwamondoreire? Ririri eri. Enchera kwani toraragera? Inki kwani ogokora ebinyansi onga richara yaani okonya koesigekeria kwani ekwabeire omoislamu? Obokima bore ante amaino kwani amaino iga abwate estigama? Anyway, aye igo torarore ombogo? Aye nki ekebe? Nki katabwate nagosi? Chianga. Eh. Eh, nki kiaba? Aye! Igo yaani ebi nabio kwarigereretie kese okoba ore igoro yomba otari gochi nontebi, tiga nkogochi. Lakini yaani gaki gaki eke abaiseke nkobakora bare, omonto are na omopensi oye. Tiga ogochinga, omonto are na no girlfriend yaye, noro osegeti amaino iga mabembe. Osogetie amaino onsi pi gocha isiko, omonto are no omosi omoiseke are na omogaka oye, nore iga abwo okobarigereria buna richara. Mbuya koragokere egasi ya Genda, Nyasaye. genda, genda, gokera egasi ya Nyasaye pastor, pastor Mong'are, genda. Naki naki Eh, eh, ene okobuna naki, igoro ndi togochi, genda. Eh, igoro Eh, igoro ndi togochi, genda igoro eri iga are, genda gochia iga aria, o Nyasaye eri nyebwati, nyebwati o Nyasaye eri ndetire ende gokoboria. Oh, Naigwe ogokwanera ombogo. Ee, nenkobuna naki ombogo onde akoenda America. Ombo nantebeti lakini tara tari tari obe eh ombo ombogo ah ombogo tari koenda America. Na okobo rina naki enenguku enenguku actually kende ngoteba genda. Gwa, takamenyeti. Aye ndoume bono. Gaki nagochi. Oh, ah, ndoche gwakora. Eh, gaki. Naikwanire omwe tata tontebete. Ngwante Yesu kwe ngochi tontebete. Etaoni nenge gochiga. Omumbunsa. Ata waikire. Waikire. Naye tingokogora ebisuguti ebi, terae omosio Omosio naro igwete ore? ikomi. Ara Ikomi tokobekera iga nkogesa iga. Ngesa. Gaki omong'ina. Ngokogesa enengo eyemo nkomenta ore tena? Ya, ten ne chinyinga bono torae igo. Torande ng'ana, torande. Orori bwango, omonto nare okakoganyete etown taibo? Aye tiga amang'ana ayio. Bono mbobe abasike ba siku hizi. Inche yaya mama ankani timbasa koganywa na abanto gose. Agokania obere nere igo bakakarire. Ye, bori momba oyo seito chichae totogorere Nande egasi. bachayane rende. Toeba ogende. Tinkweba. Ee, ere okoboria ombogo onde akoenda o Yeso. Nenkoboria mabembe. Ore iga abwo osang'eti amaino gochia igoro iga, omonto obande noare na mokaye, nosang'ereti mokaye gocha iga abwo. Nyasaye atongete Ki Nyasaye atongete aye tokonyuoma oyogo. Genda. Ochongore esituki iga abwo okege nobori. Obugete inche tinkonyuoma Tokonyuoma ng'a okonyuoma buna ore iga. Genda, Eh? genda gochia aria ore gose tindi gokorigereria, andigererie aye tingokorigereria genda. Mm. Genda gochia iga aria gwasinyire ko- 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 korigia omosubati ogo noyo obande okorigia. Kwanza ekenyansa eke kiane nekiya tinteti gokwana. Tiga obochinga Bono, bono, bosa. Oyonde oyo ogonkwanera obe onye Oyonde, nanga namotebie bobe tiga ng'ende. Mokomanera para ninche kebo. Mabembe genda okombe esuguri eria gwakwa tiga ogokomba ekemambi. Pastor oteyie ekanisa to appreciate. Genda aye mabembe. Genda okombe genda okombe origie esuguri Rero Sunday nobokima. tinteti kogechi gotiga ng'ende. Aye ontiri. Oh, Naki bono? kie bono marogo. Naki bono? Buyande. Nabwaki bono marogogo. Tagotigae. Mm. Eh, Chianka esi chiago. anti yago kara. Eh. Wa. Anyway. Nki mokwomanera ontiri. noyo nere bono. Tigana negwara gware eri nomonto osang'ete ekenyoro ekeima okorire eh? Ke. Omanyete agagenda gotora echae kericho agaika iga aria akaiba amato ya echae agaserigwa eh? Agaserigwa Siku ici abanto nkoiba bare amato Eh, ya kwanza echae. nache nasitogete nkagireka amatuko aye tokona Machani ya agoki. chai. Machani ya chai Erate omonto akoiba. tatogote riko rioka. Eh. Eh, no- Tamanyeti buna nkoetera are factory. Nogotirira. Omombo. Tamanyeti na naki amato nkoetera are factory ararosiwe. Iga eki naki Ama akore mokobuna. amachani chai. Eh, nachi komotebia naki mbobe okoiba. Ebesa bono. Gose bono okera nomuya ore kwarenge. Ogwansa bi oroche buna obarirete igo nabe twansa. Akabesa ngana takoruka. Sawa sawa. Nyasaye anyankore namuya mono ase okondendera Aya echae. Nyasaye oywo bono ika buya. Aya. Sawa sawa. Aya. Bono ere aye baba. Naki omonto okoiba amachani chai korwa mogondo. Eh? Echae echire Agatora, gusira. omanyete ekero akobwatwa, bakorigia rinse ya egetanda, noe abegete. Oh. Yes, abegete amato aria ya echae enyaro ya egetanda. Akonya gotogotia akama Akonya akamo. gotogotia akama akamo, akumikia echae etari kobera emwamu. Eh? Eh? Bono ng'aki aratote egento kia girini, Kia girini. atake echae ebe emwamu. Atake echae ebe emwamu. Omombo na omombo. Omombo na omombo. Oria akorekanete, omanyete nkoigwa omote okomwatia korwa mambia mpaka marogoba. Ke. Ituko Mpaka riria anywete echae yaye yapambia artificial. Eh, ngote sinjara omombo. Anyway, kwaborire sana. Tagotiga. Ase naye nechae gwachete gotora. Binde ebi tingokora. Togokora pi. Kanga narurukire amagoko chimbambaru chioka. Eh. Inche tingochia pi. Abe rende kwarabire akomete nkwarenge omomwamu negesunte kwarenge. Yaye narwara iga. Eh. Narwara bobe. Eh nabo ndoche Inche suguku eye njarenge suguku for me. Eh kwamachi gokwa. Omanyete aro ki Nakwete naende nkaboka. Omanyete ndagotebia aye ontiri. Omanyete abanto mbatebe buna gwakwete mpaka tokamachia gose kotineka ritoke. Mwachangete bono chibesa chia amatanga. Yaye. Ng'ai mwairete Aye rende bono chibesa nochangerwe chimwachanga. abanto mbare gwagochangerwa tari aye. Mogochanga, mogochanga ere mondo Abanto bende bagochangerwa mbanga gai gai bono aye ng'a Namochara mbosa igo, mosio Aye bari obwate moigo. omanyete omonto kera akure obwate amadeni tari gochangerwa. Bono aye amadeni ngo tobwate korwa ekenyoro gochia ekenyoro ng'o ogochangera. Madeni naakana. Ogaakana araria. By the way narwara tari borimo. Tiga egosori. Kei, narwara lakini okorwara kwane ngwankonya. Inki giakori? Nochi buna anorete. Eh, lakini aye ninkomaete, aye Narwara. bwarigotirie gochandete. Yaya! Ngwagotebi. Otete gopretend orwarete to tobekwa ase esegi. Esegi tingochiero no- no- nimba buya ng'a mbuya ande Eh. tinkoenda. Ase ki? Enarwara, Naki kwarwara? bakandageria buya sana buya buna riria nkoragera rinde buya. Bagokoirongori kero. Kando oche ngocha korwara bono naende bwango iga, nchake mosie omotwe iga, Eh. ndare bore naende Orare bore abanto roragerigwe. Omonto agocha, nkeigwete kore bono ontirire. Eh. Gaki akango Lakini- kaka timbwati appetite, karete ngo ndatema. Oratema gaki ntarakwera. Akoreta, chonyora amauga okaga abwo. Tari inche nari gaki etwabagana na abarwaire ma. Abarwaire ma. Aragere buya. Lakini arobete egento eke nainche nagiakire esabu. Nawe chorware bwango iga. Obong'aini mbore bwago. Che, Okonora, Eh? okonora. Eh, lakini bono omanyete already ninorete, nore gwetania Oh, natekire. okonora gwasarekire. Nasarekire bono tiga ntigere iga abwo. Nomong'ina onde naroche ase gete. Eh, eh, aye togende story eyio. Gati. Oche nomomaete. Nimomanyete aye togende. Orabase komobwekana, amang'ana asareke. Amang'ana barasareke. Eh, Bono, oh. eh, mwanchaine nombogo more abasani. Ng'aki bono tokwansa gwanchana nombogo, you are using erieta ribe. Erieta eri neribe Che, nainche ng'a natire twanchaine esabu, nombogo, eh, alright, ninki ng'ai nombogo tokoirana nombogo. gwanchana. Bono, Eh. kwarorire ombogo ande iga namorigire sana. Sana. Ombogo ebiasara mbire twengokora nere. Ai. Biasara ki bono Kwanza mokobwata na eh, Ombogo? ngotebi January eye. Igo igo Ombogo Enchara ere ne January. business person. Ere bi ntore ntobwate bo partnership gete. Oh. Boke igo. Ningore chisia. Ase ebusiness ebi yaino. Egotaka abanto babwate emistari gete eywo otabwati. Oh, Anyway, okay. kwamondorera. Namanyire ebiasara emobwate. Mbiri biebio. Mbogo nkora ameno are ebichuchu ekenyoro eke. Eh. Eh, mistari Ebichuchu nkomenu eywo bire. akwanire. Ebichuchu nkomenu bire. Mbogo namaete ekero emineti gokomonyora omoboria ebichuchu akomena. Eh. Komena are Okay. ebichuchu sana. Ah, Igo igo ne season ye chingoko. Nima eh aya bono aye toranyigwa. Tinakobwata. Toranyigwa. Inde 91.6 gokare Kinde Kisii FM. 106. Okay, classic. Bono ntokoigwana. Mm. Mbogo nkomena are ebichuchu sana. Bono kwamondorera ndiga. Aya mbwango iga nacha. Unokunya huruka na pika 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 sako Ah, ah. gakwamorora. Mbwango iga nacha. Eh. Actually netera nari kori. Bakoberetensa. Korwara ogo nokuya. Nokuya. Ondatenga nongorere ensanya korera chinsere ng'a chiabeire. Chiatigaire Esonte ntarakwa. embinya kombwatekania ima. Eh. Eh. Ukahwerera mpaka ensa. Sana ono ndabwagacha. Eh. Mpaka engepa gobegete bokoroto borikire fira nkiogofira. Naba buya etiga. Bono. Ombogo bona utakomonyora. Eh. Nchaki chori kero nacha. Eh. Etena nari kori yogo yokorosia nguru. Eh. Timanyeti gose ninyore. Kindanyore. Nabo tokoragira buya. Akinyore lakini bono Eh. stress imbwate nkong'itere. Ombogo Ombogo ng'ire stress. ombogo noroche gokwenda gochimoina. Eh. Noche moina aria koneri. Eh. Onyoroche. Eh. Obuna emete ere buya iga. Eh. So emete gete gatima nkonyo nkorora ase enchera ere emete mabo. Eh. Eh. Nimonyore. Obwatia enchera uyoka iga. Eh. Tokonyita bochimoina otaraumera ombogo. Kwani nkiagochora kore emete emisuko. Chitombori nawe thai nkoramena are ebichuchu. Nabo oranyore nkwerigeria are kande. Emete January eyo. Wankonyire ekingokora tiga ng'ende emocheki. Genda omocheki. Because nimbwate stress sana. Abe ebiasara ebio nimbichunguza. Tiga ndaenda gochira iga ing'ike nyomba. Tari ombogo kware korigi. Nere nkorigi ndete ndaika nyomba. Kere naikire nyomba nyinwe na amache yani nyigwete by the way nchare nyarete. Makwira na ochanchi korigi ombogo. Tokori ne epikipiki ere. Ebesa rende nyango kojamba. Aya ndabona tokwenyara. Tinkwenyara sina uwezo. Endo ngokora bono. Eh. Chinkwera no gochia buna nacha. Kwani kiwacho kora nende ogonchoka. Nanyore emergency. Konyora emergency unotenene iga. Eh. Emergency yokoira na gochia nchikobori ong'are timwari kobuna. Yayo obwate omono buna obwa abasubati naye bwanchete ebitina bya abasubati ogosoka nosoka Abasubati bono mong'are nomusubati rero. Otene omwezi na abasubati. Bono gasi rero ntorigani ntitweka. Tigana tigana asugurikere story eyo ndamanya nki mwari kobuna na mong'are. Kindanyore is of benefit. Aye karai ka nyomba. Bwe bya Ah, no, abasubati. no, genda, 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 genda. Nganda No arinda problem. ika nyomba eh. Hey, atarichwa chichira abosongo huko. Ntumbo betore. Round yeyi. Kori manyari.